Бүлүү улууһун Бороҕон нэһилиэгэ улуус биир кытыы нэһилиэгэ буолар. Нэһилиэк аатын ааттатар, киэҥ эйгэҕэ биллэр дьонноох-сэргэлээх. Суруйааччылар, олоҥхоһуттар, тойуксуттар, өбүгэ үтүө үгэһин утумнаабыт тимир, мас уустара уонна иистэҥнэҥнэр түөлбэлээн үөскээбит сирдэрэ. Нэһилиэк спорка эмиэ кэккэ ситиһиилэринэн биллэр. Нэһилиэккэ спортивнай хамсааһыны төрүттээбит киһиннэн республика спорка туйгуна ветеран спортсмен Семенов Иннокентий Тимофеевич буолар. Биир дойдулаахтарбыт республика сүүмэрдэммит хамаандаларыгар киирэн Россия уонна аан дойду таһымнаах куоталаһыыларга кытталлар. Сыл аайы үгэс буолбут улуус республика таһымнаах нэһилиэк иһинээҕи куоталаһыылар тиһигин быспакка ыытыллаллар. Олорго араас улуустартан, нэһилиэктэртэн спортсменнар кыттан, кыайан-хотон салгыы сайдарга кынаттанан бараллар. Нэһилиэк иһинэн урукку кэмнэртэн үгэс буолбут нэһилиэнньэни чөл олоххо угуйар соруктаах Түөлбэ талаана культура уонна спорт фестивала спорт уон көрүҥэр ыытыллан, сыл түмүгэр спорт активистара уонна бастыҥ спортсменнара чиэстэнэллэр. Ити курдук нэһилиэккэ спорду өрүү үрдүктүк туталлар. Ол үүнэр көлүөнэ ыччакка бэриллэн иһэр. Нэһилиэк дьаһалтата спортивнай тэрээһиннэри толору үбэлээн ыытар уонна общественность кыттыытын хааччыйар. Биллэр спортсменнарбыт ааттара умнуллубаттар. Мас тардыһыыга Манчаары оонньууларын абсолютнай кыайыылааҕа Быкалыров Степан Алексеевич, национальнай атах оонньууларыгар нэһилиэккэ спорду уонна физкультураны тэрийээччи, республика спорка уонна үөрэҕириигэ туйгуна Каратаев Степан Алексеевич, дуобакка, шахмакка улуус күүстээх оонньооччулара Семенов Виссарион Михайлович, Николаев Игнатий Николаевич, волейболга бэйэтин кэмигэр улууска республикаҕа биллибит волейболист Каратаев Сергей Михайлович ааттарын үйэтитэн Сыллата күрэхтэһиилэр тэриллэллэр. 2017 сыллаахха нэһилиэккэ 5-6 нэһилиэги хабар региональнай Дуоҕа Боотур оонньуулара үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллыбыттара. Сылын аайы волейболга эдэрдэргэ нэһилиэк кубогар 1993 сылтан убаһа бириистээх ветераннарга аһаҕас турнирдар тэриллэллэр. Ветеран спортсменнарбыт ситиһиилэрин утумнаан эдэр ыччаттарбыт республика народнай учуутала Афанасьев Николай Иванович аатынан орто оскуолабыт үөрэнээччилэрэ спорт араас көрүҥүнэн ситиһиилээхтик дьарыктаналлар. Нэһилиэк оҕолоро волейбол, дуобат, футбол көрүҥнэригэр республика сүрүн хамаандатын чилиэннэринэн буолаллар. 1975 сыллаахха олохтоохтор күүстэринэн тутуллан спортивнай зал аһыллыбыта. Быйыл сайын республика спордун министерствотын, республиканскай программалар, Бүлүү улууһун уонна нэһилиэк үбэлээһиннэринэн саҥа спортивнай площадка тутуллан үлэҕэ киирдэ. Бу футболлуур, волейболлуур хонуулаах, сүүрэр суоллаах, тренажердардаах, оҕо оонньуур площадкалаах уонна трибуналаах тутуубут нэһилиэк бары олохтоохторо спордунан дьарыктаналларыгар уонна доруобуйаларын тупсаралларыгар төһүү буолуо.